Gente de Guayaquil y de Ecuador, tenemos los O-Rings, unos accesorios que ayudan a atenuar el sonido de tu teclado. Y para esto vamos a usar dos teclados, uno negro al cual vamos a poner los O-Rings y uno blanco que no cuenta con los O-Rings. Ambos teclados cuentan con switches azules. Después de un proceso largo y extenso de poner los O-Rings en cada una de las teclas de la parte inferior de nuestro teclado XCI 61, procedemos a hacer el test sound y cuéntanos si escuchas alguna diferencia. No se olviden, chicos, de dejar su like, su compartir y su me gusta para más información sobre teclados mecánicos.